Ой-ой-ой, ой-ой-ой, Санечка, Санечка, родничкин, роднушечкин, снимаешь? Санечка, снимаешь? Камеры, штативчики, объективчики настроили, Санечка. Ца веш со бахирш, майш хьаяна тӀе. Тун беш. Зоврбек, хьо ву кхуза? Маршо, куьйра. Маршо хил. Луьра тӀе кхаьчна, шо очередь йоккху, чу ву со. А, со первый ву, хьавол. Хьа, давай, дукха ма. Хьавол, хьавол. А, ца ву. Шайтан лар ву. Дикка ту вай, ну, кхор. ЦӀа догӀу гӀиллакх ваьлла вац, цӀа насвай тосу гина, цо тӀа гина вац. Хьо чохь медицинский полис яхьа. Волуш лаьтташ сиха бала дӀавала веш ваш. А сюда показания щас, счётчик сайта хьаелла хилча. Зоврбек, хьо вац йо? Маршо, куьйра. Маршо хил. Света, дӀадала вене, очередь йоккху, кхара ву волу. ХӀара вал ма ваьллахь, со ву. Хьо веча хьала вукху, ма, ма, ма! Хилкъ долуш кӀант ву-кх. Дера вай нуц вуй, цӀа хилкха ван вац. ЦӀа единственное, мала мес, хьала ван вежа. Цу тӀаьхьа гина вац цунна. Хьо чохь показания яхьа. Ты моя, я твоя, всё, давай, хьакхаьчна со. Зоврбек! Ю, а вац? Ю, а хилкха ца вогӀаьча, хан ца веш, дӀавухтару сел. Очередь йоккха кхаьчна, дия дӀа а вац. Очередь лаца. Ю, да, дуьйцаг до. Тут хваш царна хилкха ван вала. Шу чан яш шу къаз яш шу. Хьажа, хьа танук туана, цӀаллиг тӀе соьца гӀиллакх лаьцна вац цунна. Хьа болх бийр ю. Феда! А че хӀунда телефон тхо са заказ тӀе язъял? Чиккин-киккари, чикки-макраши, кинкур-минкари, кункур-кункури. Сурат тӀе. Хьажа, брат, плёнка еш ву. Бала. Вистхила ваьлча, плёнка яц. Директор ву кхуза. Донета, почина ву кхуза. Оле, полик шу йиге машин чу. Юха мел я, яш. Купач. Хьанца къамел деш ву. Меги шу зало са дугӀар, хьан тӀагӀан са, ма алаш ту. Да. Валли, дӀайо иза. А везна со ца хьавош. Меги вистана. Очо ца бечо. А вала он кузи. Саваш. Шумал шун мэрц вали. Ора. Добрый вечер. Я проездом у вас в Грозном слышал, вы хорошую бронеплёнку клеите. Хотел что-нибудь на память такое необычное. А, там памяти нету, на бронь только. Память, флешку купи там. Нет, вы не поняли. Плёнку на память, то есть. Плёнку нету, вот это, сейчас там телефон, да, вот. Позовите кого-нибудь другого. Я, вот, так, аллати. Хьажа, саваш, смотри, что сюда. Хьажа, селфон плёнка тебе не достать. Ца, ну, ца дика латина, и да, она даст, ну, ца дика, ца, улли, ца дика, хьажа, хьавола, ца дин, ца, да, пилик, ца, муди да, тецин. А, ю, дика хьажа, ю. Хьа, ишт генар хьажа, да, яцун генар хьажа. А? Ишт гӀоккхаза аьлла хетар, хетар? А, давай. Оля, думаешь? Азум бету, йоккха заказ яхьа, анонсом дуй, хьажа, хьажа, нен телефон, юр, хозяйки телефон, юр, са телефон, юр, тайжа телефон, короче. И они плёнки крутой, я название плёнки, ты, худей сана. Так, ты, короче, шесть, да, брат? Шесть, да? А. А, мамашина более 200 там, конечно. Цун уьшум дер, ца есуни. Хозяйка я дома, чехол я лашин сама босса. Эже дон, эже худа плёнка дон. Милиция цаквас. Тайжа, не, та дик вон платина. Борзи, просто гуч ца, о. Бойка, давай цунюгӀе. Давай цунюгӀе. Да. Де дика Дала дерш ма ди. Дала веза. Хьо вуй вай махка уггар ду бохуш долу уьстагӀ лелош вай? Во. Хьажалахь суна, 16 кӀайий, 16 Ӏаьржий уьстагӀ безарх. А, шахмат ша ловза гӀерташ ма, цо дӀаволавелча, доска даийта хьуна. Да. Де дика Дала дерш ма ди. Дала веза. Гезар юй вайгахь? А, вайгахь яц, Инстаграм чохь ю. А муха лаха еза уьш? А, лехча хьуна карор яц, цхьа левый страница тӀехь Ӏаш ю-кх уьш, чу йолу цхьа комментарий еш язбеш. Всё, кхетта. Да. Де дика Дала? Дала веза. Вай махка уггар дика уьстагӀ леладо бахарх. Бакъду. Иштта хьайна цхьа масийтта хаттар делча новкъа догӀур дацара хьуна? Хьан хаттар? УьстагӀаш дийнахь жарж мел бу хьан? КӀайчара или Ӏаьржачара? КӀайчара. А, кӀайчара 6 кийла бу. А, Ӏаьржачара? Ӏаьржачара бу-кх 6 кийла. А, иштта сезон дӀаяьлча, иштта, уьстагӀаш тӀаргӀа мел ло хьуна? КӀайчара или Ӏаьржачара? КӀайчара. КӀайчара 9 кийла ло-кх. А, Ӏаьржачара? Ӏаьржачара ло-кх 9 кийла. Нажмуди, вроде бы шадерг цхьатера ма ду, къеста хӀунда ду ахь уьстагӀий? Просто кӀайнаш сан ду. А Ӏаьржанаш? Ӏаьржанаш а ду-кх сан. Мужика, дӀабаьлча, дӀабаьлла, вон ма лела, вон лела ца лела, дӀабаьлча, дӀабаьлла. Еттар йо. Алло, да. Алло, да, дика ду, Нажмуди вуй? Алло. По объявлению я чорх со, цхьа кӀай уьстагӀ бу бара. Болуш бу. Муьлхачу годера буй? С 2018 бу. Хьоьгахь болу дукха хан юй? Ну, бинчу дуьйна да, соьгахь бу. А ша мичара баьлла, порода мичара ю? А ша Калмыкера баьлла бу. Аша цкъа цомгуш хилла, аша цхьа болезнь хилла ма яц? Цкъа суна хууш хилла ма дац. Нажмуди, ас и хьаъ эцна уьстагӀ цхьа кхечу сайн пастухана гайташ халахетар ма дац? А, цхьа а ма дац, нормально. Мегаш ду тахана цхьа 9 сахьте хьан вогӀу? ТӀаккха хьан вогӀуш, цунна цхьа ПТС даккхий те? ХӀунда? Валла, цхьа маже оьцуш, цунна чӀогӀа тӀаьхьа ма яьлла суна. Да. Алло, шашлык-машлык яр я чё? А, кхин хӀума ала ца оьшу, я тебя понял, давай. Так, Муська, Бойка, стих шашлык-машлык, ван вал шиши. Белка особо де, следующий раз бохур бу вай, хьо. Ма гӀехь циги. Йо, бер! Бер, бер! Так, Италия шубш хьакхаьчча. Сиг телефон ца еш, ту, ту, ва велиш, салама кхаьчча, ас контрольный йийр ю шуна. Всё, давай. Киллер, что ли? Нет, учитель. А. Да чё? Шуб шухча. Продавец, во. Шуб шухча. Директор ву-кх со. Во, хьо вар-кх суна везарг, брат. Борш шуб я уьй вайна. Ял шу, шиншилла. Шуб баун. А шуб боху аса. Бех ма белла, а шиншилла аьлла моьттура суна. Хила шу гайтина? Волу. ХӀинца Италера хьакхаьчча шу. Так, значит, вот новая коллекция. Новая коллекция, да? Да. ХӀун ду цунах? А, 50. Сабар де, вацан секундан чурниг юхьа ечу, вистхила со. Конечно, конечно, всё. Алло. ХӀун баха цара? 50? 50? Ахьа тӀаккха цара кхол хилла. Цара и мах вац ца баккха, ас дӀа а веана. Церан кийраш дог хьалдаьккхина, церан бӀаьргаш хьалха дӀадуур ду али, кхетий? Всё, давай! А, хӀун бара, брат? ХӀинца мах хийци кхой, 40 дӀалур, 40, да. А скидка ма йой аш? Скидка я. А, сабар де, вацан секундан хьаечу, вистхила со. Вистхила. Алло. Скидка йой цара? Ва муха ца йо? Ахьа тӀаккха цара кхол хилла. Цара и скидка ца йо. Ас дӀа а веана. Сийца хьалача, ас я говорю, а цара тук, кхетий? Всё, давай! ХӀун бара, брат? Церан скидкаш яц. А. Им я дом, брат, вайн ю скидкаш. 35 дӀалур ю кхой. И? Конечно. Доставка йой аш? Вот доставка ма йо, дукха шуб. Сацаял хьайн нар, кхин цхьа а вистхила веза ма суна. Алло. Доставка йой цара? Ва муха ца йо? Ахьа тӀаккха цара кхол. Хьо хьаьнца къамел деш ву? ХӀара хӀун ю? Телефон ю. Ва дера яцара, макет ю. Хьо чуна суна де ма хьекъина, со кхера вина, соьга хьан скидка йина, шуб хьан доставить деш ву, аферист хьо ма вара. Ю къамел ю, ящик. Со мац аферист. А мила ву тӀаккха? Подкаблучник ву. Сан суна день рождения ду, со цунна подарок эца гӀерташ ву. Варх? Варх. Ой, подкаблучник. Ухир ва. Хуур дара, хьан цӀерниг 135 килограмм яларе. Хотя, короче, кхузахь цхьанна невнимательный продавцаш болуш магазин хаьа? Хьо кхузахь невнимательный продавцаш болуш магазин карор яц. Эса дийр ду. Окей, Google, где здесь магазин с невнимательными продавцами? Бутик Black Llama предлагает вам огромный выбор шуб от лучших производителей мира. У нас действуют скидки, а самое главное, беспроцентная рассрочка. Трепетное отношение к клиентам, вежливый персонал и обслуживание уровня люкс. Это и есть Black Llama. Адрес: город Гудермес, улица Белореченская, 38, торговый дом «Жемчужина», первый этаж. Добро пожаловать!